Ooo, soovid uusi värskeid maitseid? Siis proovi täiesti uut ja personaalset catering teenust. Plus catering. Ainult plussid. Vaata ka pluscatering.ee ja pluss on ühe S-iga. Äripäeva raadio. Eetris on Estonian Business School. Ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid. Tere kuulamast Äripäeva raadiosaadet, eetris on Estonian Business School. Seekord on saates külas EBS-i tudeng Rikko Veskiväli, kellega keskendume podcastindusele. Ka EBS hakkab tegema oma uues stuudios podcaste. Millest need kõnelevad, kui paljud eestlased üldse podcaste kuulavad, mida nad kuulavad, millised podcastid maailmas enim laineid löövad ja kuidas panna oma podcastid raha teenima, sellest täna kõigest juttu tulebki. Mina olen saatejuht Liisa Moor. Tere, Rikko! Tervist! No, ma küsiks alustuseks, et mida sa EBS-is õpid, millise kursuse tudeng oled ja millised projektid sul parasegu siis käsil on? Mm-hmm. Ma olen kolmanda kursuse tudeng, õpin siis ettevõtlust ja ärijuhtimist ja parasjagu siis ongi põhiprojektiks on mul siis Ring podcast, millega ma alustasin siis juuni alguses. Tänaseks on siis väljas 10 saadet. Proovin neid saadet teha siis korra nädalas, aga nüüd... EBS-is siis? Neid saadet ma tegelikult lindest on kodus, jah. Aga kuna siin ka mainitud, et EBS-il on siis uus stuudio valmimas, et siis oktoobri lõpust on plaan hakata need saated siis koolis lindistama. Mis laadi saated need saavad olema? No minu saated, ma olen tegelikult keskendunud neljale põhiteemale. Esimene siis nendest on startup tehnoloogia, kõik siuke ütleme, turumajandusega seonduv. Teine teema on siis muusika, kolmas on sport ja neljas on siis siuke enesearengu ja siis siuke termin nagu mindfulness on viimasel ajal palju kõnepinda saanud, et siuke, jah, need nagu neli põhiteemat. Ja nendest hakkad sa ka seal EBS-i stuudios rääkima? Jah, selles mõttes, et kuna see stuudio on nüüd olemas, et siis seal saavad kõik, kellel vähegi soovi on kooli peres siis oma saateid endistada, et siis ma ka plaanin siis enda saateid, kuna seal on siis korralik tehnika, video võimalus, et ka teha videopodcaste, et siis miks mitte kasutada seda tiptasemel stuudiot. Kui palju huvilisi on õppijate hulgas, kes soovivad hakata oma podcaste tegema seal? Kus juures see on tegelikult väga värske informatsioon, et EBS üldse siukest stuudiot endal arendab, et praegu me olemegi nüüd õpilaste poolt siis kahte uut saadet loomas ja siis salt on ka tulemas tegelikult kooli poolt, et õppejõudude ja aga kuna see nii värske asi, et siis kõik need projektid on alles ütleme välja töötamisel. Kes selle idee peale tuli? Ma isegi mõtlen, ma arvan, et see oli Mart Habakuk, kooli omanik või kooli pidaja on, et... Räägi, millised teised huvitavad projektid sul võibolla käsil on? Ütleme, põhiprojekt on siis Ring podcast, siis me Ring podcast esimese saate tegin Indrek Lepikuga, kes on siis ERR-i ajakirjanik. Ja temaga siis me nüüd tegelikult toodame siis Ardo Pajulale podcasti ja eesmärk ongi siis tegelikult hakata rohkem saateid tootma Eesti turule. Et nüüd on see tehnoloogia, on nagu nii, see nagu kasutatakse terminit demokratiseerunud, siis tegelikult hästi lihtne, ma enda saate puhul olen ka avastanud, et jube lihtne on tegelikult seda podcasti saadet toota ja siis nüüd on vaja ainult ägedad ideid ja siis seda me Indrekuga nüüd tegema hakkamgi, et see Hardo saade on siis meie selline pilootprojekt, loodame, et tahame sellega välja tulla novembris ja on ka siis mõttes siis teisi huvitavaid ideid podcaste, et kindlasti tahame teha ka, ütleme, lääne podcasti, see on hästi populaarsed storytelling podcastid, kus siis räägitakse sest nagu lugu, mida siis võib-olla Eestis võib nagu paraleeli tõmmata sellise raadioteatriga. Aga ütleme, podcastina sellised asju nagu väga ei tehta, et kõik podcastid, mis me Eestist võime leida, on tegelikult siis kas interviusaated või siis kaks sõpra saavad kokku ja siis ajavad lihtsalt mikrisse mingit mula, on ju. Aga sellist, see heli on ju tegelikult vorm, on ju, et mida sa selle heli ja vormi, et sul peab, kus sul tekib mingi äge idee, siis sa saad nagu täiesti mingit uusi lahendusi tuua, et näiteks noh, New York Timesil on see, The Daily podcast, kus nad siis iga päev mängivad läbi ühe uudise, et võibolla selistavad need allikad uuesti läbi ja panevad seal siis oma vahel need suhtlema ja siis nad loovad nagu selle uudise niivisi, kuidas mõtlen nagu vahetuma, rohkem pärisema, et nad loovad sellise nagu emotsiooni sellele asjale taha. Ja.
miks Hardo Pajulale , millest tema rääkima hakkab ? Siis Hardo saade tuleb tegelikult , ta kutsub endale siis külla oma sõpru ja siis räägivad nendele olulistest teemadest . et Hardol on saade Tähenduse teejuhid , mis ta teeb Vikerraadios , mis on siis nagu selle Edmund Burke'i seltsi alt , seal ta siis räägib sellistest noh , põhiteemad on siis füüsika , psühholoogia , mütoloogia ja aga siis mõtlesingi , et Hardol võiks olla ka niisugune natuke laid-back saade või niisugune nagu vahetum , on ju , et jah . miks sind podcastindus huvitab , mida sa selles näed ? Ma arvan , et see huvitab mind sellepärast , et ma juba ammu tegelikult hakkasin kuulama niisugust meest nagu Joe Rogan , keda võib nüüd nimetada , tema saadet siis kuulatakse kõige enim maailmas , et ta on siis maailma kõige tuntum podcaster , et tal ühel saatel on keskmiselt 1 miljon kuulamist , nüüd hiljuti paar nädalat tagasi tal käis Elon Musk külas , ma arvan , et ma paar nädalat tagasi vaatasin , siis seal oli juba 5 miljonit kuulamist ühel saatel . ehk siis võib-olla natuke rääkida veel Joe Rogani nendest statistikatest , et tal ühel , kokku tal kuus on kuulamisi 2 miljonit ja aastas on 1,5 miljardit . et kui vaadata , siis võrrelda nagu planeedi populatsiooniga , siis pea iga 5. või 6. inimene on siis Joe Rogani saadet kuulanud , on ju , et see on niisugune nagu ennekuulmatu , on ju . ja ütleme , miks mind ennast huvitab , siis tegelikult oligi noh , seesama põhjus , et nüüd see podcast on minul niisugune väga hea ettekääne , helistada , kirjutada ükskõik kellele ja kutsuda endale külla ja lihtsalt rääkida temaga . et võib-olla varem selline asi oli tegelikult võimatu , võib-olla veel 5 aastat tagasi . et sa pidid võib-olla minema õppima meediat ja ajakirjandust ja siis minema kuhugi siia meediamajja tööle , on ju , ja siis siin tõestama ennast , aga täna sul sisuliselt on vaja mikrofoni ja salvestajat ja võib-olla natuke häid kontakte või ideid ja siis sa saad selle ära teha . kas inimesed tulevad meelsasti rääkima , intervjuud andma sulle ? Tegelikult on tulnud , et võib-olla kõige raskem faktor ongi just see , et kuna inimestel on väga kiired elud , et siis saada neid aegu nagu sobitama või siis lükkuvad asjad edasi , aga Eesti on nii väike ja mida ma ka EBS-is avastasin , siis et sisuliselt Eestis see inimene , keda sa tahad sinna saatesse saada , on maksimaalselt siis 1 inimese või 2 inimese kaugusel . et sul on vaja ainult leida see õige inimene üles ja keegi ikka teab kedagi , et meil on siin , noh , me oleme nagu väike pere , on ju , et siin ei ole tegelikult raske neid inimesi saada , kui sa tead seda õiget inimest . kas need podcastid hakkavad olema tasuta või tasulised ? Need on kindlasti tasuta , et see on võib-olla noh , podcastide niisugune ka eelis , on ju , aga ma arvan , et see ka järgmise 5-10 aasta jooksul hakkab muutuma , sest et noh , interneti tulekuga me oleme harjunud , et internetis peab kõik tasuta olema . ja noh , ka traditsionaalsed meediaettevõtted , väga raske on ütleme , kasumit toota , on ju , et ja aga nüüd ongi see küsimus , et kuidas siis selle podcasti või selle tänapäeva meedia tootmisel siis raha teenida . aga kas Joe Rogani podcastid on tasulised ? Need on tasuta YouTube'is üleval , jah , jah . miks siis nii on , et mõned podcastid on tasuta ja mõned on tasulised , miks peab mõne eest maksma , et alla laadida ? See võib olla tegelikult , oleneb täiesti nagu selle podcasti enda vormist , et no näiteks ma tean , on üks niisugune mees nagu Dan Carlin , Hardcore History , tema siis teeb podcast'e siis ajaloost ja tal on siis tasuta on üleval siis see konkreetne hooaeg ja vanemad hooajad on siis näiteks juba väikse mingi paywall'i taga või sa pead maksma nende eest . ja siis ta ongi niiviisi , noh , kui sulle saade podcast sulle meeldib , siis sa saad seda ühte hooaega kuulata , see on siis võib-olla niisugune mingi , ma ei tea , kas pooleaastane aken , aga kui sa tahad neid vanemaid huvitavaid asju kuulata , siis sa pead lihtsalt natuke maksma . et ma arvan , täna noh , podcast'ide vallas ongi võib-olla väga nagu raske tegelikult , et kuidas sa üldse nagu raha teenid , et Eestis nendega raha teenida on nagu väga keeruline , et sest meil ei ole nii-öelda kuulajamassi seal taga , et kellele siis võib-olla reklaami müüa või siis mingeid sponsoreid leida , aga need ongi need probleemid või ma arvan , et järgmise 50 aasta jooksul inimesed aina rohkem harjuvad sellega , et nad peavad sisu eest maksma , kvaliteetse sisu eest . et ka streaming , Spotify on ju , et nüüd on kõigil pea see , inimesed harjuvad , et maksavad 3 eurot kuus ja nad saavad mingi kvaliteetse asja , et see on niisugune , see on alles juhtumas . millal podcastindus Eestisse tulema hakkas , et millal inimesed hakkasid siin kuulama ? Ma arvan , et see tegelikult hakkas juba siis , kui nad algselt tulid , see oli mingi 2008 , 2007 , aga siis see oli väga selliste , kuidas ma ütlen , tehnoloogiahuviliste pärusmaa , et see siis sellel ajal sa pidid selle podcasti siis või selle helifaili endale alla laadima ja siis selle oma kas mingi iPodi või kuhugi MP3-e laadima ja see kõik oli niisugune väga pikk protsess , on ju , ja siis sa said lõpuks seda kuulata . täna on see sisuliselt 1 kliki kaugusel , et sa lähed , teed selle äpi lahti ja siis 2 klikiga sa saad juba seda podcasti kuulata . mis sa arvad , kui populaarne podcastide kuulamine ja tegemine ka Eestis praegu on ?
see tegemine on nüüd viimase, ma arvan, aastaga läinud väga populaarseks, et aina rohkem on näha uusi tegijaid, uusi ideid, et noh, Eesti on selles mõttes, et on maas, et ütleme, USA's on see, noh, see fenomen, see sõike, ütleme, see tõus, kiirem tõus hakkas juba mingi 3-4 aastat tagasi, aga kuna noh, ka Euroopas jõuan asjad hiljem ja Eestisse veel hiljem, siis me oleme alles täna need avastamas. Et... No, missuguseid podcaste eestlased kuulavad, kui palju eestimaiseid ja kui palju välismaiseid laias laastus? Ma arvan, et laias laastus kuulatakse ikkagi välismaised, et ka on sõike auind antakse välja nagu aasta podcast, siis ma tean, et üle-eelmine aasta võitis selle Seven Blaze'i sotsiaalmeedia podcast ja nüüd selle aasta alguses vist anti välja võitis tussisööjad, sõike provokatiivse nimega podcast, kus siis sisuselt räägitakse sõikest, mida sülg nagu suhu toob. Et mis on ka võibolla, mida nagu võib nagu esile tuua on see, et täna veel suuresti nendest ka YouTubeist ja podcastidest otsitakse meile lahutust, et ei otsita seda informatiivset, kvaliteetset sisu. Et, aga ma arvan, et see on ka muutumas, et aga noh, inimesed eelkõige noored ka YouTubeist tahavad meelt lahutada ja miks see tussisööd on kõige populaarsem on see, et nad viskavad seal nalja, see on nagu sellise lihtsale inimesele, noh, lihtne inimene võibolla taha mingites keerulistes asjades kuulata. Mina mõtlesin, et kuulatakse rohkem sellist mindfulnessi ja sellist... Kindlasti kuulatakse neid ka, et ma arvan, et just nende, vaata, ma arvan, et Eestis ei toodeta sellist võibolla sellist nagu kvaliteetset, sellist nagu enesarengule suunatud sisu. Nüüd ma arvan, et see on, hakkab muutuma, aga läänes on seda palju juba tehtud, et näiteks Tim Ferriss on, kellel on siis number üks äri ja sõike, noh, ütleme, enesearengule suunatud podcast, et tema on väga populaarne ja ka Eesti kuulajate seas. Millistel teemadel võibolla kogu maailmas enim podcaste tehakse? Sa ütlesid, jah, meelelahutus, aga veel näiteks. Ma arvan, et põhiteema ikkagi on ettevõtlus ja äri ja siis võibolla need enesearengu teemad. Aga ma arvan, et äriteemalised ja ütleme, sellised turunduse, et need, kui nagu aitun siis vaatada top podcaste, siis ma usun, et need on seal tipus. Mis on sellised podcastide kuulemise platvormid, et kus saab lihtsalt kuulata, kust alla laadida? Mm-hmm. No ütleme, kõige populaarsem on iTunesi platform, iTunesi podcast, mis on siis kõigil, kelle on iPhone, see on tegelikult, see app on seal juba natively olemas, ehk siis algselt olemas, nagu kalkulaator, nagu su see pildist fotofunktsioon on ju, et see podcast app on seal juba olemas, seda ka päris paljud inimesed ei tea. Et lähed sinna appi ja siis... Kirjutad sinna otsingusse ja noh, lähed sinna appi, kirjutad sinna ring podcast ja siis järgmise klikiga saad seda kuulema hakata, et seda väga paljud ei tea, et kui ma isegi enda saadet inimestele promo on, siis see on endale nagu uudis, et mul on see app juba siin olemas, et sisus, et sul on kogu maailma podcastid kahe klikki kaugusel, kui sa oled iPhone'i omanik ja 80% kui ma nüüd ei eksi, siis podcasti kuulatakse sellest podcasti iTunesi platformilt. Aga täna on juba mu enda saade on Spotify's olemas, hästi palju kuulatakse SoundCloudist. Pocket Cast, jah, täpselt. Mm-hmm. Ja ütleme, Google Playl on, aga ütleme, Androidi peal ei ole see nii mugav olnud. Aga Google on ka nüüd avastanud, et podcastid on ka populaarsed ja loovad ka oma sellest nagu algupärast appi, et saaks kohe ka Androidil olemas. No millised tehnilisi seadmeid on vaja podcastide kuulemiseks omada? Sisuselt nutitelefoni või siis ka uued autod tulevad juba välja. Ütleme siis, seal on juba see podcast, iTunesi podcast või siis Androidi oma nagu olemas. Et ma arvan, et miks täna aga veel võibolla, noh, inimesed on harjunud hommikuti autos raadiot kuulama, aga vanadel autodel ei ole see asi veel nii lihtsaks tehtud. Et ma arvan, et see podcasti asi nagu õnnestuks ongi see, et see asi peab olema ühe nuppu kauguse vajutusele, et see peab olema hästi lihtne ja nutitelefonist ta juba täna on, aga väga paljud inimesed ei tea seda lihtsalt. Et sul tegelikult on võimalik kuulata seda, mida sa tahad, sa ei pea kuulama nende sageduste pealt seda asja, mis seal tuleb, on ju, see võibolla ei huvitagi sind või sa tead, et su lemmik saade tuleb küll üks, on ju. Aga sul tegelikult on nüüd, su lemmik saade võib tulla igal ajal, mille sa tahad. Ja see on ühe nuppuvajatuse kaugusel. Ja ma arvan, et see teadmine alles hakkab inimesteni jõudma, et ka on sellike statistika, vist ka siin samas Äripäeva raadios räägiti, oli saade, et kuidas teha firmale head podcasti, siis seal toodi välja, et USA's siis praegult iga neljas inimene kuulab korra kuus siis aktiivselt mingit podcasti. Eestis siis arvatakse, et see number on samasugune, aga kui me jõuame 50%-ni, siis see on, noh, see on juba tohutu, kuidas ma ütlen, turu kasv on ju.
iga neljas Eestis kuuleb podcaste. See on ju üsna suur number, et kas siis näiteks ka pensionärid kuulevad podcaste või on see veel nende jaoks täitsa tundmatuma? Ma ise arvan, et võib-olla Eesti näite puhul on see viidud kokku selle järelkuulamisega, et inimesed, noh, Eestis on väga teadlikud järelkuulamisest, et see, noh, sisuselt see on sama asi on ju, aga ütleme, traditsionaalsed meedia ettevõtted, et see järelkuulamine on nagu minu silmis väga keeruliseks tehtud, et võib-olla mis selle podcasti võlu ongi, et see on hästi lihtne. Ja sul tuleb notification uus saade ja siis suvetud ühte nuppu ja sa saad kuulata. Et ühesõnaga ühe raadiosaate järele kuulamine näiteks raadio kodulehel on ka podcast või? Tegelikult mitte. Et, kui ta ei ole selles nendes platvormides, mis me ja, siin nimetasime? No, ütleme, podcastiks võib nimetada üks mis heli faili on ja mis on internet üles laadida, sa saad seda saad kuulata. Aga podcast nagu selles mõttes, et... No nagu mina olen nagu selline termin nagu indie tegija, et sa võid olla nagu tänavalt ja teha enda lihtsalt saate. Ja ma arvan, et neid on nagu Eestis alles hakkab nagu tulema, et on saated, mida teevad siis traditsionaalsed meedia ettevõtted, et sa võid samamoodi seal iTunesi podcasti appist leida siis Vikerraadio saated, ma usun ka, et Äripäeva raadio saated on seal olemas. Ja. Aga need on ikkagi toodetud siis mingi meedia maja poolt. Aga seal on võimalik ka noh, ükskõik kellel tänavalt tulla ja oma see asi sinna üles panna ja kui see on hea, siis sul on see võimalus. Nii et. Mis kasu need inimesed sellest saavad, kes neid podcaste teevad, et oletame, kui kuulatavus on väike, kas nad teevad seda tõesti enda rõõmuks? Ma ütlen, kuidas seda kuulatumust nagu mõõta. Kas see on nagu selline neti kommentaar, noh, ma ei taha halvaga öelda, aga kas nagu mõnele inimese jaoks võib see olla selline nagu netis kommenteerimine, et ma tahan oma arvamuse välja öelda, aga mul ei ole väga palju kuulejaid. Ma arvan seda, et see ei ole isegi kommenteerimine, ma arvan, see on nagu valjult mõtlemine või seda võib nagu tuua võrdus nagu näiteks mingi teraapiaga, et sa tihti peale, meie mõtted on kõik meie enda sees on ja et siis annab sulle võimaluse nagu oma mõtteid välja poole kuidagi anda, aga noh, tihti peale ka, kui sul juba kuulajad on, nüüd ütleme, sul on 500 kuulamist ja sa saad korra nädalas, no keegi kirjutab sulle, et kuule, et mulle väga meeldib see, mis sa teed ja ma saan sellest nagu midagi tagasi, siis ma arvan, on juba eesmärk nagu täidetud. Kas võib siis öelda, et blogipidamine jääb nagu kaugele selja taha maha, et nüüd on podcastid, jah? Ma ei usu, ma arvan, et need kõik asjad hakkavad koos toimima, et siin, noh, Nad on kõik uued nähtused, aga ma arvan, et ka noh, samamoodi tekstiuudis, raadio, televisioon, need ei kao, nagu üks ei hakka kedagi üle võtma, et siin lihtsalt on uued asjad, võib-olla ongi see, et nüüd on lihtsalt palju lihtsam, kui kellegil on idee, et siis see idee nagu ellu viia, et varem sul ei olnud seda, et noh, seda võid tuua paraleeli, et varem näiteks mingi filmi tootmine on ju, et sul pidi väga palju raha olema, et mingit filmi toota, siis täna ei ole juba see filmi tootmine nii keeruline, et sa rendid mingi fotoka või mingi asja on ju ja teedki nagu siuke omal käel on ju, et see võib tuua mõelda samamoodi, et täna saab omal käel teha raadiosaateid või mingi tägedad asju. Kas sina arvates Eesti inimesed tahavad oma mõtteid väljendada rohkem kui võib-olla me arvame? Ma arvan küll jah. Et ma just Siuke mees on nagu Indrek Põldve ja ta teeb sellist podcasti nagu hakkame tegutsema ja siis nüüd kuu aega tagasi oli siuke esimene podcasterite kokkusaamine ja kus siis nagu tulid kokku, kes siis teevad saateid ja kes siis võibolla tahaksid teha saateid. Et ma arvan, neid teema siin nagu väga palju tegelikult, millest nagu võiks rääkida, inimestel on ägedad ideid ja mida rohkem, mida lihtsamaks see läheb, siis ma arvan, et seda rohkem me näeme nagu huvitavad asju tulemas. Hästi. Kuidas podcastidega siis ikkagi raha teenitakse ja kuidas see hind välja kujuneb? Mm-hmm. No sisuliselt, kui vaadata seda, kuidas nagu läänes või usas nendega raha teenitakse, siis see on samamoodi tegelikult kui nagu televiisor, sest see cost per thousand on ju, et näiteks kui sul on, ütleme, su saadet vaadatakse, kuulatakse 50 000 korda, siis sul on mingi sponsor, sa oled kokku leppinud, et iga 1000 pealt siis saad mingit raha selle eest, et seal noh, on näiteks podcasti saade on ju, see kestab tund aega, siis seal alguses on 20 sekundile reklaamklipp, kus siis saatejuht siis loeb selle reklaami sisse võibolla seal keskele, võibolla seal lõpus ja siis noh, see on tegelikult sisuselt sama on ju. Ja ütleme ka YouTube'is on ju, teenitakse raha ka tihti siis ka võibolla mingite asjade müümiselt, et Eestis on see Greatly, ütleme siuke YouTube'i keskkond, kus on nagu erinevad Eesti YouTube'id koos, siis seal teendakse hästi palju raha siis sugeste mingite nänni müümise pealt.
aga ja siis noh , teine variant ongi see , mis ma ennem selle näide , mis ma tõin , on ju , et sul on mingid saated on siis mingi aeg nagu tasuta olemas ja siis nad lähevad nagu niisuguse väikse ütleme , tasu taha , on ju , et sa maksad 3 eurot kuus ja siis sa saad kõiki neid asju kuulata . Et aga ma arvan , et ka see , noh , see monetiseerimine on päris nagu keeruline asi selle puhul , et Eestis eriti , et sul on lihtne nagu raha teenida , kui sul on palju kuulajaid , aga Eestis võib-olla noh , võib-olla sul kuulajad on mingi 5 või 10 000 , on ju , aga ma arvan , et Eestis on veel ütleme , niisugune hitt podcast on veel puudu . Et sest , et see on alles nii uus asi , on ju , et no umbes nagu Joe Rogan , on ju , et tal on noh , maailma tuntum podcaster , on ju , et tal on miljoneid kuulamisi . Et ja noh , see on seesama , see Pareto printsiip tuleb siin sisse , on ju , et 20% ja 80%, on ju , et 20% siis podcasteridest võtavad tegelikult kogu selle turu , on ju . Ja ma arvan , et Eestis ei ole veel seda , et meil oleks niisugune , võib-olla niisugune saade , millest kõik eestlased teavad , on ju . aga mingisuguseid ikkagi oskad nimetada ? ma arvan , et praegu on see Tussisõjad kõige populaarsem , aga veel ? ma arvan , et niisugune intervjuusaade on muidugi see , võib nimetada seda Hakkame tegutsema saadet , et seal Indrek kutsub siis erinevaid Eesti ka ettevõtjaid ja siis inimesed räägivad oma lugu seal lihtsalt . aga mõtlen , no meil niisugust , noh , ma arvan , et selle hiti all võibki seda , neid Tussisõjad nimetada , aga noh , see , ma ise olen kuulanud seda võib-olla 15 sekundit kokku , sest et see ei kõneta mind , see on noh , milleks rääkida seda , mida sülg suhu toob , on ju , et pigem rääkida mingitest olulistest asjadest . aga milliseid hindu podcastide allalaadimise eest küsitakse muidu , et milline näiteks võib-olla kõige kõrgem hind on ? Sa ennem ütlesid , et 3 eurot kuus , aga mis see võib-olla kõige soolasem hind võib olla ? kusjuures ma ei ole sellega nii kursis , et üldjuhul ikkagi esmane see asi , mis sa annad , peab olema tasuta . ja siis hakkad mingit lisandväärtust müüma . Et täiesti sellist nagu , ma arvan , niisugust nagu , et nüüd maksa ja kuula mu podcast'i , et ma arvan , et see isegi ei tööta . et noh , see on sama , kuidas noh , inimesed väga ei raatsi nagu et me seda 3 eurot , et mingit artiklit lugeda , on ju , et inimesed alles harjuvad sellega , et kui sul on kvaliteetne sisu või ajakirjanikud teevad palju tööd , et siis sa pead selle eest nagu raha maksma , et see aga selles on tegelikult süüdi see , et me oleme harjunud internetist asju tasuta saama . ja aga me hakkame sellega nüüd ringi harjuma , et kõik need , ütleme , Spotify , niisugused nagu kuidas ma ütlen , kuupõhised tasud , on ju , et alles inimesed hakkavad harjuma sellega . et võib-olla noh , väga suurel osal inimestel võib-olla pole krediitkaartigi , et nüüd on küsimus , et kuidas see maksmine neile lihtsaks teha . hästi , aitäh , väga huvitav on , aga me oleme õige pea tagasi . me oleme tagasi Äripäeva raadiosaatega , eetris on Estonian Business School . meil on saates külas EBS-i tudeng Rico Veskiväli , kellega me räägime täna podcastindusest . Kusjuures ka EBS hakkab tegema oma uues stuudios podcaste . Millest need räägivad , kui palju eestlased podcaste kuulavad , mida nad kuulavad , mis on maailmas kõige tuntumad podcastid ja kuidas panna oma podcastid raha teenima ja kuulajaid võitma ja sellest me tänases saates räägime . mina olen saatejuht Liisa Maar . küsin sellise filosoofilise küsimuse , et mida üks podcast inimesele annab , kas ta on selline intiimsem kui näiteks raadio kuulamine või on , teeb sama välja mm-hmm. ? No ma arvan , et kui tuua võrdluseks näiteks see Joe Rogan , kellest me rääkisime , kes on maailma tuntum podcaster , või Tim Ferriss , et podcast on sellepärast , ma arvan , teistsugune , et kui sa raadiosaadet kuulad , siis see on nagu niisugune mööduv nähtus võib-olla või noh , see on kindlasti nagu lemmiksaated , aga tihtipeale podcasti selle tegijaga siis kuulajal tekib niisugune , kuidas ma ütlen , intiimsem , see on see hea sõna , on ju , et või niisugune sügavam suhe , et näiteks mu enda saate puhul ka , et ma nagu tunnen ennast nagu väga kuidagi nagu lähedaselt külalistega või et mul ei ole vaja nagu võib-olla kuidagi nagu seda olukorda ühele või teisele poole viia , et ma saan kokku ja ma räägin temaga , noh , see on sisuliselt sama , et ma saan oma sõbraga kokku ja ma hakkan temaga rääkima . kui palju see ettevalmistust nõuab ? Ma valmistan ikka ette , mul on noh , nagu siin täna ikka , mul on kahel lehel märkmed ja erinevad punktid , on ju , et ma oleneb teemast , mõni teema võtab nagu palju rohkem valmistumist , mõni tuleb palju lihtsamalt ,
aga see sõltub väga ka saatejuhist, näiteks Joe Roganil on väga siuke conversational style, ehk siis siuke nad räägivad oma vahelised juttu, et temal ei ole midagi ette valmistatud. Tim Ferrisel on samamoodi, ma arvan nagu enamustel, saatejuhtidel on ikkagi mingi kondikava ees, et sõltubki, et miuke see su see stiil nagu on, aga ma ise on avastanud seda ka, et kõige parem jutt hakkab tegelikult siis tulema, kui sa jätad need märkmed kõrvale, kui sa tuled see hetke ja sa oled nagu selle külajaga siin külalisega koos, et sa hakkad tundma seda, teil hakkab tekima siuke nagu sünergia on ja no, mis on ka podcastide puhul võib-olla enne kuulmatu, näiteks ka selle Joe Rogani puhul, et tema saated on 3,5 tundi pikad ja see on kõige populaarsem saade maailmas. Et siis hakkab nagu küsima. Ja siis ta vestleb ühe inimesega selle 3,5 tunni jooksul. Täpselt, jah. Ma kus juures ma tahtsingi seda sama küsida, et kas tõesti on nii, et mõni inimene viitsib 3,5 tundi lihtsalt kuulata, kuidas üks inimene lihtsalt ennast avab? Jah, see on huvitav, et vaadates seda aega, kus me praegu elame, et see öeldakse, et inimeste keskendumisvõime hakkab nagu kaduma ja inimesed suuda nagu väga nagu ühele tegevusele nagu keskenduda, aga nüüd on järsku Joe Rogan, kellel on 3-tunnised saated, 2,5-tunnised, 3,5-tunnised ja siis kõik kuulavad, et mis värk sellega on, aga ma arvan, see tulebki see vahetuse ja see intiimsus aspekt sisse, et kui sa kuulad neid, siis sul on sama tunne, nagu sa oleksid ise seal. Et nad ei püüa sulle midagi müüa, nad ei püüa seda olukorda kuidagi nagu ühele poole või teisele poole kaaludada, nad kaks sõpra räägivad omaval juttu ja see on, no, sul tekib sama tunne, et nagu ma oleks ka seal. Ja siis sa ise hindad seda informatsiooni, mis seal on kriitiliselt, et kas see läheb sulle korda või see läheb sulle korda, aga nemad ei püüa sulle öelda, et sa peaksid nii mõtlema või nii mõtlema, sest et noh, Joel käivad ka külalised, nagu tal käivad, inimesed räägivad lamemaa teoorest on ja siis tal käib Elon Musk külas või siis nad räägivad kõige suuremad ettevõtjad on või siis mingid MMA võitlejad on, et seal on, tal on külased täiesti seinast seina ja noh, tema toodab ka tegelikult seda, kuidas ma ütlen, noh, tal on väga palju saateid, et sa ei suuda kuulata kõiki tema saateid, aga sa leiad sealt korra nädalas selle ühe asja, mis sind kõnetab ja siis sa kuuladki seda 3,5 tundi, sest noh, mis ma ise avastanud on see, et ma ei pane enda saadetele ka mingit ajalist limiiti, sest et see hakkab kuidagi kohe piirama, et ma pean kuidagi mingi kindla nagu aja akna sisse jääma, et ma ei taha nagu oma külalisele ka nagu sükseid mingit piiranguid peale panna, et nüüd oleme siin ja siis räägime juttu ja tuleb kuidas tuleb on ju, et ma ei lõika ka enda saateid, et mul on saateid on nii nagu tulevad on ju, et see on, ma arvan, mis ongi selle podcasti nagu võlu on see, et see on ehe, see on nagu noh, seda ma olen korduvalt nagu rääkinud ka, et miks nagu podcastid on populaarsed, on see, et noored on informatsiooni suhtes ülimalt kriitilised, et meile ei meeldi töödeldud informatsioon või see, et sul on nagu, et sul proovitakse veenda milleski, et sa saad kohe tegelikult aru, näiteks kui sa hakkad näiteks mingit, noh, miks noored väga kuskil ERR-is või mingit traditsionaalsed meediakanaleid ei loe, sest et see info on nagu, algus on juhtub mingi sündmus, siis läheb sinna ajakirjanik, siis ta võtab sealt oma selle nagu nägemise, siis ta teeb sellest mingi loo on ju, siis sellest käib üle toimetaja on ju, ja lõpuks, kui see informatsiooni kild jõuab nagu kuulajani, siis seda on nagu, siis seda on nii palju töödeldud ja meil on, kuidas no, ma ise tunnen, et noortel on väga suur võime tajuda seda, et kas asi on päris või mitte. Ja praegu on väga suur vajadus nende päris asjade järgi, et ta on siuke, kuidas ma ütlen, töötlemata, et on, noh, see ongi see, mis sa saad sealt, see ongi, siin ei ole mitte midagi muud, on ju, et see ongi siuke nagu päris, ehe, töötlemata ja ma arvan, et sellepärast see ongi populaarne, sest kus seda asja saad usaldada, et kuidas sa seda raske on nagu, noh, kui asi on muudetud, siis sa kohe tunned selle ära, kus sul enda sees tunned selle ära, et seda asja on muudetud. Kas 3,5 tundi inimesega rääkida, kas siis võib öelda ka, et inimene avab ennast rohkem. Ja täpselt, jah, et ma olen ise seda sama asju täheldanud, et näiteks esimene tund aega, kui sa räägid kellegagi, siis inimesed on, tendents on olla nagu rohkem kinnine ja kui sa jõuad sinna, noh, ma olen ise avastanud, et kui sa jõuad sinna 2 tunni juurde, siis inimene hakkab alles ära harjuma teise inimesega, et sul hakkab, noh, või tähelda, et süda hakkab avanema ja siis hakkab tegelikult see kuld alles nagu tulema, et võtab aega, et inimeste, ütleme ka sul nagu selle kuulaja ja siis küsija vahel, siis et neil hakkaks tekkima mingi sünergia, et sa, noh, meil on tendents olla nagu kinnised, et see peab väga paika, et
et alles pikema ajaga siis tekib niisugune usaldus omavahel . Aga et podcastidega edukaks saada , peaks ka äkki rahva ette füüsiliselt tulema , et öeldakse ju , et näiteks lauljad peavad ikka aeg-ajalt kontserte andma , sest see kasvatab plaadimüüki , kui sa füüsiliselt ennast ka oma fännidele näitad yeah. . et kas , kuidas sellega on ? Kindlasti , ma usun , et noh , väga äge oleks võib-olla korra kvartalis teha niisugune suurem üritus , on ju , et kus sul noh , niisugused true fännid on ju , saavad kohale tulla ja siis sind ka ütleme , lood nagu niisuguse diskussiooni kuskil lava peal , on ju , et ja ma noh , see on täna palju lihtsamini tehtav kui kunagi varem . kui inimene ei suuda leida endale seda saadet , mida ta kuulda tahaks , siis nagu ma aru saan , on võib-olla kõige lihtsam siis omale meelepärased märksõnad Google'isse sisse toksida , lisada sinna sõna podcast ja siis leiabki , jah ? sisuliselt jaa , et noh , Google , almighty Google on ju , et kirjuta sinna , no meil kõigil on ju mingi teema tegelikult , mingi hobi või mingi armastus , et mis meid nagu huvitab , et olgu selleks siis kas mingi ettevõtlus või turundus või muusika või ajalugu või mis iganes ja täna on selle jaoks eestikeelset , ma arvan , et ei ole , aga ingliskeelne podcast on selle asja jaoks kindlasti olemas ja see on nagu tippkvaliteetne , et sa pead ainult ise mõtlema , nagu mine korra enda pähe , küsi enda käest , et mis mulle meeldib , siis mine kirjuta see Google'isse ja pane sinna taha podcast ja siis arvatavasti on seal mingi väga hea asi olemas . kas oskad ka öelda , millised just täna just eriti noorte podcast'ide kuulamisharjumused on mm-hmm. ? Ma arvan , et võib-olla ongi tegelikult niisugused enesearengu teemad , et kuidas edukam olla või kuidas oma äri luua või siis õppida teiste kogemustest , et mida on teised startup'i founder'id teinud , on ju , või kuidas nad on eksinud või noh , ma arvan , ka hästi suur turg on tegelikult sellistele asjadele , näiteks nagu ebaõnnestumistele või rääkida nagu sellest mündi teisest poolest , millest siis võib-olla siiani pole väga palju räägitud . et me ikkagi , meile meeldib rääkida , et kõik on nii hästi ja just nendest positiivsest edulugudest , et see on , ma arvan , ka nende podcast'ide võlu , et seal võib ka tuua nagu neid haavu näidata ja neid elu seda halvemat külge , sest et noh , kui läheb hästi , siis läheb hästi , aga noh , iga inimese elus on tõusud ja mõõnad , et sul ei lähe kogu aeg hästi ja siis on hea kuulata näiteks , noh , kuidas Elon Muskil võib-olla ka nii hästi läinud on ju . ja siis sa saad aru , et kõik on inimesed ja seeläbi sul on nagu kergem oma seda koormat kanda , on ju . oled öelnud , et praegust aega iseloomustab meedia ja tehnoloogia demokratiseerumine . mida sa selle all täpselt silmas pead ? Peangi silmas seda , et sisuliselt kui sa tahad oma sõnumit välja anda , näiteks YouTube'i või näiteks podcast'i teha , siis sul piisab ainult oma nutitelefon välja võtta ja vajutada seal record või siis panna video lindistama , on ju , ja siis sa saadki maailmale mingit sisu , mingit oma sõnumit edastada , on ju , et tihtipeale kõige ägedamad asjad on tehtud just niiviisi noh , kodukootud , on ju , et see mikrofon tegelikult , mis meil nutitelefonide peal on päris kvaliteetne ja täna ka need kaamerad on seal päris head , on ju . et sul tegelikult on vaja seda ülihead ideed ja sa võid olla nagu väga-väga edukas , et sina oma lemmikpodcast'i juba nimetasid , nagu ma aru saan , Joe Rogan ja no ütleme , tegelikult ma Joe saateid nüüd ma enam nii palju ei kuula , et ma kunagi , noh , ta on väga pikalt neid juba teinud , et nüüd ma kuulan vähem , aga nüüd mu tegelikult lemmikpodcastid on , nagu ennem tuli juttu , on storytelling podcastid , ehk siis kus räägitakse mingit lugu ja kindlasti ma tahaks ise kätt proovida siis ka nende kallal , et seal on võib-olla noh , näiteks ägedamad näited , mis USA-s on üks niisugune ettevõte nagu Gimlet Media , siis nende esimene podcast oli startup podcast . ja nad sisuliselt rääkisid siis lugu sellest , kuidas nad hakkavad seda ettevõtet tegema ja ühe saate pikkus on näiteks 10 minutit või 15 minutit , et sa saad nagu selle loo , see ongi niisugune väike nagu sest et noh , sa saad tuua sinna niisuguseid heli ka juurde , et sa saad noh , näiteks kui sa sõidad autoga , on ju , siis tood sinna selle auto heli , on ju , ja siis või kui oled kuskil kohvikus , räägid nagu sõbraga juttu , siis sa saad noh , heli on ju tegelikult meile kõige omasem , et kiri on alles noh , nagu hiline leiutis , on ju , aga me oleme omavahel rääkinud noh , sellest ajast , kui me oleme siin olnud , on ju . et niiviisi ma arvan , et see heli teel info edastamine , et see on nagu kõige naturaalsem viis , kuidas tegelikult niisugust noh , informatsiooni või teadmist nagu vastu võtta , et ma arvan ka , et miks täna nagu noori võib-olla see lugemine või ütleme , niisugune tekstiuudis nagu nii väga ei köida , sest see on sisuliselt , see on sama asi , mis on nagu , see on ajaleht , on ju , kus on sul pikk artikkel ja nüüd on see lihtsalt interneti üle kantud .
aga miks seda niiviisi tehakse , on ju , või siis noh , podcast'ide puhul võib samamoodi mõelda . sest et kuulamise ajal saad sa muid omi asju teha . Ja, aga lugemise ajal sa pead keskenduma selle lehe hoidmisele või iPadi hoidmisele , eks täpselt ole . täpselt , jaa , see on ka väga suur eelis sellele , et noh , ma ise kuulan trennis või kui ma käin kooli või et noh , sa saadki otsida neid tegevusi , neid noh , nii-öelda mõttetud tegevused , on ju , või hommikul teed süüa , meil on päevas noh , ma arvan , et mul tuleb päevas nagu niisugune üks tund või poolteist tundi , kus ma kuulan midagi . ja siis nädala peale see tuleb üks terve tööpäev , kus ma sisuliselt saan siis nagu mingeid uusi teadmisi juurde omandada . et see on noh , see on tohutu , kuidas ma ütlen , eelis siis nende ees , kes ei tee seda , on ju , et mul on nädalas võib-olla siis üks tööpäev juures , kus ma saan mingeid uusi asju teada . kas võib juhtuda , et tulevikus inimesed enam otsesaateid üldse ei kuule , et podcastindus ongi tulevik ? Ma arvan , et see laivi funktsioon ikkagi jääb , et noh , samamoodi YouTube'is , kus need suuremad saated , mis on , need kõik tehakse ikkagi laivis , et inimestele meeldib ka laivis kuulata , aga ma arvan , et nüüd ongi tulnud seesama asi juurde , et noh , nagu Gutenberg leiutas trükipressi , on ju , et siis järsku oli võimalik raamatuid kopeerida . ja siis sisuliselt aastaks 1500 oli juba üle 20 miljoni raamatu . ja ma arvan , et see sarnane asi tegelikult toimub selle uue meediaga , YouTube'iga , et noh , ennem siis see raadio uudis või siis tele mingi saade jäi eetrisse ja sa ei saanud seda sealt enam kunagi kätte . nüüd need asjad jäävad kõik alles ja noh , ma olen ise mõelnud , et praegult lindistan siin 25-aastased saated , on ju , kunagi olen 25 aasta pärast , 50 aasta pärast on kõik seal ikka veel olemas . et jah , no ja see on noh , see on sisuliselt sama , mis juhtus nagu raamatutega , et elaval sõnal on sama suur kandevõime , nagu siis juhtus nagu raamatutega , on ju , et niisugust asja pole varem olnud ja siis selle , et noh , kui me vaatame , mis Gutenbergi revolutsiooni järel juhtus , on ju , et noh , kogu Euroopa õppis lugema , on ju , ja kui see kogu noh , reformatsioon ja kõik niisugused asjad , et ma arvan , et me oleme selle uue meediaga sarnast asja läbi elamas . kuidas teha ühte head podcasti , kui ma täna teha tahan , et mis on oluline , kui palju seal peaks olema näiteks mingit muusikat vahel või mingisugused heliefektid , mis olulised taustahelid seal võiks ägedad olla või ainult jutt ? ma arvan , et kõige olulisem on ikkagi heli kvaliteet , millele võib-olla väga paljud rõhku ei pane , et see peab olema ikkagi nagu puhas kuulata . ja kõige parem test on see , et kuula seda autos , kui sa autoga sõidad . et tihtipeale , kui on , ei ole nagu häid mikrofone kasutatud , siis see asi on autos , sa ei saa , kui sa ei kuule seda . aga ma arvan , et number üks asi on see , et heli oleks mõistlik kuulata . et see on nagu , sul võib olla väga-väga hea sisu , aga kui see on nagu mingi kraviseva või seal on nagu palju müra , siis sa ei suuda seda vastu võtta  et ma arvan , et number üks asi , mis said võtta , on see , et oleks kvaliteetne heli . pluss sisu . pluss sisu , täpselt , jah . aga kuidas seda podcasti siis ikkagi täpselt teha , millest alustada nüüd ? no ma arvan , et võib-olla mõeldagi nagu mingi enda hobi peale , et noh , et mingi asi , mis sind köidab , et mille vastu sa nagu tunned mingit sügavamat tõmmet või mida sa armastad , on ju , et selles , noh , et sul peab olema kirge , noh , mis on võib-olla iga asja puhul , on ju , aga selle näeb kohe ära , kui sa noh , niiviisi räägid lihtsalt , et ma ei tea , kas ma ikka päris nagu tahan seda teha . et sul peab olema niisugune nagu sisemine tuli , et sa seda teed , siis on nagu äge , see kuulaja saab sellest kohe aru , see on nagu nakkav . sa tunned seda , et see tüüp naudib väga või ta on nagu väga selles asjas sees , siis meil hakkab niisugune energiavahetus kohe . ja ma arvan , et kõige olulisem ongi see , et teha asja kirega , teha midagi , mida sa armastad , vaadata , meil kõigil on mingid asjad , on ju , et siin on tulemas , ma tean , et noored emad hakkavad tegema nagu emadele podcasti või siis sa oled noh , mingis , ma ei tea , kas sa oled mingis spordis mingi väga hea või sa oled noh , ükskõik milles , on ju , kas mingi fotograafias või milles iganes , on ju , et peaasi , et sul oleks nagu kirg selle asja vastu . aga kuidas see turundus toimub , et kui mul on hea podcast enda arvates , et kuidas ma seda levitama hakkan ? Põhilised levituskanalid on täna , ma arvan , ikkagi Facebook , on ju , et enamus inimesed on seal , noh , ka kõik see , kuidas ma ütlen , suunatud turundus , on ju , et seal sa saad täna tegelikult väga hästi suunata , näiteks vaatad , kes sinu potentsiaalsed kuulajad on ju , sa saad selle reklaami teha tegelikult otse neile .
või kui sul on nagu noorem publik , on ju , et siis sa võib-olla kasutad mingit Instagrami või mingit muud sotsiaalmeediakanalit või siis promod enda saateid LinkedInis , kui see on võib-olla mingi äriteemaline , või siis , või kui sa üldse teed nagu mingeid video podcast'e , on ju , siis YouTube , on ju , et ma arvan, et YouTube on alles oma alguses , et praegu seal on suuresti , no ütleme , veel 5 aastat tagasi sealt vaadati ainult kassi videosid , on ju , täna seal on juba väga , ütleme , niisuguseid , no ütleme , loengud , on ju , mida inimesed vaatavad miljonites , et ja ma arvan , et järgmise 5 aasta pärast ma isegi ei oska ette kujutada , mis sellest YouTube'ist saanud on , et sinna , ma arvan , hakkab liikuma niisugune väga kvaliteetne sisu ja ma arvan , ka niisugused traditsionaalsed võib-olla nagu meediaettevõtted või ükskõik mis ettevõte sul on , et ma arvan , et see YouTube on nagu tulevik selles. Mulle endale meeldib Tony Robbins. Mm-hmm. Oled kuulnud? Ei ole kusjuures. Aga mis sa arvad, milline võiks olla selline podcast võib-olla mingi 10 või 20 aasta pärast, et kuidas see muutub? On seal võimalik midagi, mingid muutusi ka oodata? Ma arvan, et muutubki tegelikult see vorm. Siin on ka intervju, on ju. Ja see on ka niisugune väga nagu, kuidas ma ütlen, noh, mingil määral arhailine, et ta on juba pikalt olnud. Et noh, nüüd sisust ongi see, et mida, et noh, et sul on niisugune heli, on ju, et see on noh, see on sisust nagu pintsel. Ja täna me joonistame ühte moodi. Et ma arvan, et nüüd järgmise, juba täna on näha, et juba tehakse hoopis teisugused pilte ja see kõnetab inimesi väga, sest et heli on niisugune, heliga on võimalik väga palju emotsiooni edasi anda. Nüüd on küsimus see, et kuidas seda emotsiooni sinna helisse panna. Et ja no, ma arvan, et see, no, see sama, mis on jutuks, on olnud need storytelling podcastid ja tuua nagu siukest nagu heli nüanssi nagu juurde, siis tegelikult siuksel nagu no mingil linnu sirinal on ju või siis kui sa räägid näiteks mingist majandusalasest teemast on ja sa paned sinna selle kohast nagu mingit heli taha, siis meil kohe nagu sees tegelikult vallanduvad mingid teised emotsioonid ja me nagu mõistame seda asja kuidagi nagu teistmoodi on ju, et siuke, ma arvan, et see vorm hakkab muutuma, ja. Et ühesõnaga, sina siis väidad, et podcaste tuleb aina juurde ja tegelikult no neid vist ei jõuagi kõik ära tarbida. No ma arvan, neid tuleb tohutult juurde, aga siin ma arvan kindlasti kehtibki see Pareto printsiipel, et siin ellu jäävad nagu väga vähesed, sest et noh, nagu no, kui seda on väga lihtne toota, on ju, siis toodatakse ka meeletult no mitte midagi, mingit halba asja, on ju. Et ja sellest lähtuvalt toimub info üle küllus, on ju, aga selle 8% sellest turust võtavad ikkagi selle väga väikse osa, et selle kvaliteedi, selle sisu, selle ikkagi, selle sa tunned ära, on ju, et see on noh, see on mingil määral niisugune kahe otsaga asi, on ju, et sul on nagu nüüd kõik saavad toota, on ju, kõik toodavadki, aga läbi löövad ikkagi need, kes toodavad kvaliteeti, sest et kui sa vaatad Ameerikasse või näiteks nagu lääne poole, on ju, siis kõige kvaliteetsemad podcast on ikkagi ajakirjanike poolt loodud. Et sa, noh, see on sama asi, on ju, et sul peab olema teadmisi, et kuidas seda infot nagu edasi anda, on ju, et see peab olema ikkagi läbi mõeldud, allikatele toetuv, nagu siuke perspektiivist lähtuv, on ju, et ja need asjad lõuvad läbi. Et näiteks, kas sa soovitad, et igal ettevõttel ka võiks olla oma podcastindus? Jah, ma arvan, et näiteks mõnel meditsiiniasutusel, et keegi arst räägib näiteks meditsiinist, ma ei tea, võtame mingi kooli, eks ole, et õpetaja räägib näiteks oma tunnist. Ja kus juures ma arvan, et see asi on sinna pole liikumas, et noh, Soomes maksuamet hakkas Snapchati kasutama, sest et kes täna 17-aastaselt tahab minna maksuametnikuks tööle. Aga siis nad hakkasid oma, et noh, need tegidki seal snappe, on ju, et kuulge, et me oleme siin maksuametis, meil on ka siin väga äge, on ju, et nagu tõidki siukest nagu elulist faktorit juurde. Et ma arvan, et siuke, no ütleme, siuke eluline, siuke vahetu kontakt nagu selle ülejäänud maailmaga on nagu väga oluline ja ma arvan, et see asi nagu hakkab sinna poole liikuma üha enam, et kuidas, noh, me puutume kokku väga paljud ettevõtetega, aga me sisuliselt ei tea, et mükke see organisatsiooni kultuur see näiteks on ju, aga see podcast ongi võib-olla siuke väike nagu sa näed sinna, et seal käib siuke, noh, nad on siuksed, on ju, et sa saad aru nagu, et seal on siuksed inimesed ja neil on ka siuksed probleemid, on ju, ja see on täpselt sama, on ju, et see ei ole nagu mingi illusioon, on ju, vaid et sul tekib pigem rohkem aru saamine sellest, mis iganes, kes seal räägib või mis infot nagu toodab. No ma soovin sulle edu podcastinduse maailmas ja podcaste tehes, aga ma veel küsin lõpetuseks, et millega sa muidu kavatsed tööalaselt tegelema hakata, mm-hmm. kui sa EBS-i lõpetad või juba käid koolikõrvalt? Ma tegelikult
ma arvan , et võib-olla ongi küsimus see , et kuidas nende podcastidega raha teenida , on ju . et ma arvan , et ühe podcastiga sa kindlasti ei teeni täna . aga võib-olla kui sul on neid 5 või 6 või natuke rohkem ja sul on noh , palju kuulajaid , on ju , siis kõik on võimalik , et ma arvan , et no siin ongi see , tähtis ongi see , et inimesed hakkavad nagu harjuma pigem sellega , et kui see on kvaliteetne sisu , et siis sa maksad selle eest , et me täna hakkame sinna vaikselt jõudma , ma arvan , et 5-10 aasta pärast on see täiesti normaalne . aga millega sina tegeled tööalaselt ? Hetkel ma olen ikkagi tudeng ja siis jah . siis vaatad edasi ? päevaõppes tudeng , et enamus mu aega läheb tegelikult ikkagi koolile ja siis selle podcast'i tegemisele ja ma tegelikult olen mõelnud , et kui kool läbi saab , et siis võiks minna natuke maailma avastama , reisima , sest et see on seal küsimine , on ju , et kui sa oled mitmes erinevas maas , on ju , siis sa saad paremaks küsimuste küsijaks ja siis mõtlesin võib-olla rääkida sellest mingi lugu ka , et niisuguses nagu võib-olla kas mingis podcast'i võtmes või mingis niisuguses võtmes , et ja siis tulla tagasi ja siis võib-olla teha veel midagi ägedat . no väga äge , väga suur tänu sulle , Rico Veskiväli , stuudiosse tulemast ja väga huvitavalt podcastinduse maailmast rääkimast . jaa , aitäh sulle , Liis , et suurepärane oli teisel pool mikrit olla vahelduseks , et ja te kuulsite saadet , eetris on Estonian Business School . Äripäeva raadio .